Bon les amis, je suis toujours en pleine cuisine. Ça y est, on est le 3 août et je commence à assembler les deux parties pour n'en faire plus qu'un seul. Par contre, pas le temps de chômer parce qu'il reste encore un max de taf. J'ai toutes les jonctions à faire, tu vois, il y a rien. Donc là, je vais souder des pièces. J'ai plein de parties comme ici, tu vois, on voit que c'est pas bien. Je vais avoir des bouts à rattraper comme là. Et ensuite, je vais pouvoir passer aux nageoires et surtout la position. Parce que c'est un poisson qui va sortir, il va jaillir de l'eau et tu sais, il a une position un peu voilà, incurvée, comme on voit souvent sur les logos de pêche, enfin de clubs de pêche, etc. Ça devrait être plutôt cool. Bien sûr, il y aura un gros nettoyage parce que comme là tu peux le voir, c'est crado.